batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله تعالى في القرآن الكريم وقرآن المجيد: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، إلى آخر الآية. Muazzaz samiine keram, Allah subhanahu wa taala añáre yó aram raikké, onora bekkúnore de asé cántir sáñte, afiyotor sáñte, aramiyotor sáñte raikké buli acá gorí. Hon hotá óile, yiántun dui ek din age fúna zadde, endilla aziya yó YouTube or mazé fúna giyé de, uggúa maincór bonnai gorédde, burai boyan gorédde, musommot boyan gorédde, en. Manúic óilde bicí layek manúic, manúic honnúa hén óile, zibá Hózrotul Allam Cékul Hadis Mufti Hanif sáheb, rahmatullahi alai, rahmatan wasi'a. Tóile ibá duniyaittú fúrai giyé goi, ibár de asé bonnai gorí, ibár musommot boyan gorí, ibár de asé endilla hórabiyat ókkol boyan gorí, añáráttu faida ki óibo? Yián añára báfi sai. Tóile honó halotor mazé añára ibár bonnaire, ibár musommotore, ibár hórabiyat ókkolore de asé añára ki no gorí? Boyan no gorí. Kiyólla buli hoilé, uggúa mumin duniyaittú entekal ói giyé goi, alome ahérator mazé giyé goi, alome borzokor mazé giyé goi, toi ibár añára faille ibár taarif goríyum, ibár de asé burai ókkol añára ki no goijjúm, boyan no goijjúm. Ibár de asé añára buraire zodi boyan gorí dito gile, honó halotor mazé añára kamiyab ói no faijjúm, honó halotor mazé añára pakka mumin no óiyum. Tóile ítolla buliyóre añára ibár de asé sob somoi taarif goríyum, bálai honnán goijjé yián saiyum. Ibá de asé koumoré faida ki goijjé yián saiyum. Ibá en uggúa hasti, zibá hár foni, elmo fekát hoó, elmo tofsiror mazé hoó, elmo balagotot, elmo fasahátot, elmo montekot, hár foni en uggúa manúic duniya billani yó bicí kabel manúic. Toi sáñte sáñte ibá en uggúa hasti de, zibá iye nizor koumor bácare ijad goijjé, toiyar goijjé, Ruáingga elomore ibá de asé toiyar goijjé de en uggúa manúic. Tóile añára ibár de asé dui ekzon, bicí manúic no, dui ekzon ibár mukálefoti goríyore, ibár ulda ulda de asé añára guruf bat ókkolor mazé, héndilla de asé Facebook, YouTube or mazé añára boyan gorí de, burai ókkol boyan gorí de dekír. Tóile hás gorí Allar waste añára faille ibár bálai gorí, híbar bálai boyan gorí, híba de asé honó ekkán maincóre duk diyé de en tákile yíanore añára maf gorí diyum de. Onora zodi ibár de asé ki goródde gile, bonnai goródde gile, onora pakka mumin ói no faribá. از حسد اول تو دل را پاک دار، خشتان را بعد از آن مؤمن شمار. از حسد اول تو دل را پاک دار، خشتان را بعد از آن مؤمن شمار. Agottún nizor hásot zin asé, ínore agottún añárattún dilottú dúi fela foribó. Dilor mazé ar zonolla hásot raikké dé, ín foriskar goríyore dúi fela foribó. Sáf gorí fela foribó. خشتان را بعد از آن مؤمن شمار. Yar baade one pakka mumin óit faribá de. Yar baade one pakka mumin, noóile nakes mumin táki zaiba goi. Yar baade one pakka mumin óit faribá de. Toi ítalla Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé formaiye de, قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, one hoi don, يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Zanoiya de no zanoiya borabor óibo ki no óibo? Yián tuñí hoi do. Yáni tar mani óilde ói no faribó. Honó halotor mazé alem edde jahel borabor ói no faribó. Alem edde jahel honó halotor mazé borabor ói no faribó. Elóm wala edde elóm sára honó halotor mazé borabor ói no faribó. Elóm walar doroja Allar hañsé beci. Akérator elóm eriya, akérator elóm foijjé de íbar doroja Allar hañsé beci. Ítalla Allah subhanahu wa taala beggúnore de asé endilla elóm wala ókkolor izzot goríyore, Elóm ola ókkolor de asé, hotá ókkol fúniyóre de asé, duniyattú zaibolla biyaggúnore kobul gorí louk. Tóile añár hotá yián, zibáye YouTube, Facebook or mazé, endilla gurúp baát ókkolor mazé, añárar mufti sáb, mufti Hanif sábor de asé, bonnai goródde asé, burai boyan goródde asé, muzammot boyan goródde asé, íbar hanor mazé zafán, híbaye hotá yián fúneban, onorá de asé fottí gurúfor mazé share goríba. Zeéne zibáye boyan goijjé, íbaye fúni fareban. Tóile no ki unnúic bic ói táke, uggúa bái ar uggúa báiyor lói de asé unnúic bic ói táke, matamati ói táke, mukálef ói táke, mogor añára maf gorí di no fari. Allah subhanahu wa taala ek báiyore ar ek báiyore de asé maf gorí dibolla madda yián dilor mazé rakíyore duniyattú zaibolla biyaggúnore kobul gorí louk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.